Ibhimba esnifa, abhema betaye, ebone ngathi umhlaba uyaspina. Impilo yamasimba, akanathisho yokusiphipha, unamahloni, akabheka abantu, mayihamba uyasifihla. Dala efaka ama-CV, luthi sipane kunzima, dala egijimela iwini, kodwa luthi ukuwina. Ye mfethu, kuhamba? Jabule mfethu, hamba kahle kodwa. Ah, sikhona mfo, yini wedwa nje la wenze? Inhliziyo iyabhibha, baqhuzuka endleleni ayehamba nabo. Usakuhlaziya mina Bamshiya bememeza, bamziba, wafunda neBhayibheli, luthi impendulo ukuzifica. Wabuka isibhakabhaka, wasafela amathe encimfa, waqonda ekamerweni, wasethatha ijezi epreacher, wakhumula usale lenyembezi. Mfethu, manje uthini kuplan vese namhlanje? Ah, wena nkabi yami, hayi, kuyabheda mfowethu, hayi. Kuyale kuyale. Kuyale nkabi, makuhlangani lutho mfowethu. Hayi, kodwa kuzohlangana ukuhamba kosuku. Hayi, kuzohlangana. Sure, Scoof. Lolu nomfundo Mkhwanazi, amachita ayamhlonipha. Ichere esindisiwe sibali, mayihamba iyazizwa. Gqoka isiketi esibhula phansi, ivangeli uyaliphila. Maqhamuka yena nja yami, itopic iyashintsha. Juluka amajita ezinwaya amakhanda ayamdinga. Gida gida inhliziyo zonke sifisa ukuzibika. Lo mntwana usejangele, amabhubesi ayamcinga, but inyamazane smart esibala basoze bayifica. Izinto ziqala ukubhimba uma kanomfundo esesika. Yazi uthini, Phambana abazalwane. Simyeke uMaburi, yabo. Vele siqale ngokuyokhuluma kuqala. Ya, kona ngoba nkabi ngizesingayitholi. Makanomfundo mfana kugcina ukufa kumgwinya, unomfundo usele yedwa, ukhanda iqhinga lokuphila. Impilo yabanzima nesigele, wagcina esijinda, wagqoka isiqepha, wayepoint, manje uyathengisa, wathatha ibhalaklava wabeyifaka ebusweni ezifihla. Hayi mfethu, ngoba kome kanjena nje la, soyithola kodwa le msundu le. Hayi nkabi yami, ngeke la, akuthemba isitofu la kome khona kanje. Sivele siyeka nje. Hayi, vele silahle le thawula yona. Oh, kodwa imancane ke, ngibona umfana ogqoke inkomo la. Sekho noshiye noma ishift nje kulodwa la. Eh, balayo into athona. Hayi, kodwa manje. Ntshontsho le mbuzi la, intshontsho yasekhaya nemisebenzi. Hayibo nje, thina sazani nambuzekile nisiyeke. Indoda uzisitshela amasiko. Basijwayela la, basijwayela. Khokhigani, khokhigani, abaphuli makhovandazo ngiphambanisa, yazi mina ngizonibhabhadisa. Khokhigani, khokhigani, abaphuli, khokhigani, khokhigani, abaphuli, khokhigani, khokhigani, abaphuli. Yebo, manje siyabayeka la bantu bethatha imbuzi yethu kanje. Mfethu, asikwazi bayeka labantu, kumele sibathole, yakithi phela leya mbuzi. Ya kona-ke bafika kithi le mbuzi. Asikwazi ukubayeka kanje. Yazi mfethu, mina ngicabanga ukuthi la sishiye la silothi sihlala. Ya, kona uqinisile. Abaphula umphefumulo kulamakati, ngathi ushevu usazophula umphefumulo. Zero kasi kusho. Ndiyo mzala, babona labo masaka. Kazi futhi phethe umqondo phaphamile. Oh, yazi ngangiyabazi loya wesigqoko lesi esilokhunja lofaka icici, mbona lo, ngiyambona, inkinga useyongena, uyangena manje esitolo, batshontshelwa womunye umfana imbuzi yabo. Hey, yazi wangihlekisa kanjani umfana, wabadalela imbuzi ehamba nomunye nje irazo lakubo bebabili. Ikhona wadala iy'mbuzi mfezala abantu. Labantu laba angisho-ke nawe bese ubatshela. Labantu laba batshontshela iy'mbuzi babafuna kabi. So manje yabona nje mfethu ukuthi kwasiza nathi ukuthi singabi nambuzi ngoba ngempela ngaba sisenayo. Buzolanda kanjani? Labantu ngathi bayalimaza labaze baqashwa-ke laphana lifakwa libuya nodala yabo uma ngingahlangana naye kodwa lo mfana lwatshosha imbuzi la siyohlangana khona mina naye ngephimile utshani ngitshela. Hayi umzali mina ngiyokusupport ngayo yonke. Hayi yazi ukuthini, nathi asithi shuda esilotha siyobona ukuthi esethi laba bayobukela noma bayosusa uculo. Bebesusa uculo. Sibeyana. Oh, exactly. Badliwe lapho faka. Uyababona laba bebesijaha laphana ebafa. Baba. Hayibo, akusibona yini laphana? Hayibo ibona. Hayibo, ozosusa ukuqala. Asambe sokuqala sithi futhi kubabheka nafuthi kubatshela. Bathe futhi izinto kubo. Awuzi. Nakya. Yowe. Yowe. Ah, wenzani lo? Wenzani? Fuck. Nakya. Ah, yazi. Yes. Nakya. Inqawu le. Yowe. Hawa yikho le. Laba fana labo kuqala bathi sithethe imbuzi yakubo. Asivele sihambe ngaso sidla phambili. Asivele sihambe ngaso Asivele sidla. sibaleke. Ngoba sisuthi Bazosilimaza futhi uzongishaya ngesigqoko. Asiphume. Hayi asihambe. Buy this beat now. You know you like it. Hey. Imbongo eculayo. Ah, ngiphethe imbongo komkhizi. Dimension. Awu mina ngihlalo senkosi. Awu phela ngihlalo senkosi. Awu mina ngihlalo senkosi. Nisagoloza nale mbuzi le. Sagoloza nale mbuzi. Sayifuna le mbuzi. Sayifuna le mbuzi. Sayifuna le mbuzi le. Le mbuzi ngizoyikhokha namanga. Namanga ngizoyikhokha. Asazana mbuzi. Hey, uwontshontsha imbuzi. Yiphi imbuzi ibikuze? Uwontshontsha imbuzi. Hayi wena ngathi uphendula kakhulu. Ngathi uphendula kakhulu. Uyena lo. Uye ifuna imbuzi. Uye. Sayifuna le mbuzi ngizoyikhokha. Ngizoyikhokha le mbuzi. Ahleli la ngizoyikhokha le mbuzi. Sayikhokha le mbuzi. Besoyenzani manje imbuzi Sayifuna. Sayifuna. Bamba lesha le tshetshe mbuzi yakithi sanga. Yakho laseba. Zonyawo. Wenze njani lapho sigcine sihlukana wanyuka mina ngehla manje sesikwenzeka wenze njani? Mfethu ayikho into engiyenzile. Yabo laphana mfethu ukuthi sengafa. Ngingena mfethu komunye umuntu. Cabanga batshothe sekhaya bajika. Bathi eyosinda phela. Yabo buku buku. Mina lapho ngibaleke yashona le. Wena wenze kanjani? Yabo labantu laba bazingozi. Manje kumele sihlanganise igenge. Noma abantu abawu-2 mangabe mase sinqoba labantu laba. Ngoba Asambe bazosilimaza. asambe bafuna ngaphi. Sleepless Beats. Yabona, yawa madoda, shayisani la. Ngifuna manje injani funani? Ungazongitshela amasimba wena, ngiyazi ungakubizile bekubizelani. Ungiphendula amasimba nje sini. Yabona wena njalo nemfana uza ngamasimba. Yebo wena ubiza ngomfana usangazi. Yafafu wena. Awujabula weba awuthile nalesha mina bengidila nalesha. Ye. Umsindo jama. Uhlala phansi idolo. Lalelani. Ya manje ngifuna sihlangane sibe skill. Lo mfana emntshontshelwa imbuzi ngiyazwa ukuthi uyashaya enhlambeni. So mina ngifuna ukuba nani as long as ngingangena kule mpilo. But ngifuna ukuba nani man. Niyazwa? So angicela ukujoyina kunina, ngiyanitshela. Ngiyajoyina, siyajoyina. Manje igafula kufa. Anapha ungathi kukhuluma. Mane anapha. Wena ufuna ukukhuluma kakhulu wena yazini ngoba ninazo iy'ntsha izokhululeka sosebenzisa sona lezi noma ezinye khululeka khona umjito engimaziyo ngasiboleke ey'ntathu yabo. So njengamanje asithini ukwehlela lezi athi mhlawumbe singawubona lo mhlawumbe singawutshontshela imbuzi bese siwudala inombolo. Kodwa nathi sikwadisanga. Yefa wofa ungene doka se. Hey fusek. Hayibo. Hey man, angena ukuthi nganigwajisa nina sambeni. Hayi. Ha, qala suku sakho usuku ngalo mzuzu sifukuzela uzuka njalo silala selimathunzi isidleke sathekwane sihlala sigcwele inkungu kuzula amanqa kuqubala isibhakabhaka kushikushi samabhungu sabhunguka ngalobusuku iphunu lingene. Ngena lo. Mbongo babela. Ufuna yedwa aphume kanje. Ngamuyipha manje. Ne. Yazini wena jika futhi uyoma la. Sokubamba le.